Gauta akaba naintwe goika omoerio. Morai bw'ense ya Kenya omosike Doctor William Samoei Ruto rituko ria rero nigo abwatoka amarieta y'abawaziri abayia abwo barache kobwaterana nere ase obokoreri bw'eserekari yaye gochia ase abananchi. Ruto nigo amochora Musalia Mudavadi buna omo Prime Cabinet Secretary ase boigo achore abawaziri bande ase chiwizara ao ao gati yabo oyorigetie ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Kisii goetera ase ekiama kia UDA Ezekiel Machogu Oyio ochorwa buna omowaziri ase wizara ye chisemi. Minister for Education, Ezekiel Machogu, Minister for Energy and Petroleum, Davis Chirchir, Minister for Youth Affairs, Sports and Arts, Honorable Ababu Namwamba, Minister for Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development, Simon Chelugui.